Extreme weather fueled by global warming is evident all over the world. It is no exception for Nan, a province in northern Thailand. This is the site of the mountains in Nan during the growing season, painted with verdant green that looks spectacular. Unfortunately, this is not a natural forest, but the green of the cornfields. Monoculture is a huge problem in the 1A class watershed area of the Nan River, which eventually flows into the Chao Phraya River, feeding half of the country's population. Therefore, this problem is a pressing matter that many parties are trying their best to find a solution to. Global warming is making the situation even worse. The province of Nan is one of the larger provinces of Thailand. And it is the location of the biggest national forest, headwater forest. It means it produces water. 85% of this province, the size is about the same as the state of Connecticut. So you can visualize how big that is. And 85% of this province has been declared national forest, as it should be, because it's a mountainous top-grade forest, which has been calculated to produce what becomes 40 to 45% of the water mass that flows into the Chao Phraya River, that flows through the center plains of Thailand all the way through Bangkok. So from the environmental, ecological point of view, it is a very important national asset. From a well-known banker to a conservator who has been granted unprecedented permission from the Thai government to tackle non-deforestation issue. As a representative of Thailand's private sector under Nan Sandbox project, which is a unique partnership between the government, villagers, local leaders, and private sector. It is a special area reserved for sustainable management of natural resources and the environment in Nan Province. The Nan Sandbox project is a consortium to find a common solution that is accepted by all parties, with the main agenda being that the government must take the key role in solving the land allocation problem by allocating land use rights for villagers, empowering them to produce high-value economic output, high enough to make a decent living while minimizing the exploitation of the precious forests. That way, both people and the forests survive and coexist. It's a big issue or not, it depends on who you ask. Government has many big issues on the hand, but it is from the environmental point of view, it is a very big issue. Because if we believe that a top-grade national forest is a key to maintaining good ecological balance, then this is already a big problem that we have lost 20% of this biggest forest in Thailand. Take legal action against all the citizens, but at the same time, the citizens have no way to go, because they only grow the low-grade kind of crops that actually cannot sustain a livelihood. So the key is to find a middle ground. Middle ground meaning that trees have to be grown back, and people will be allowed to live in the forest legally. In that way, they can conduct all kind of business properly, including receiving support from the state funds. If the area is considered illegally occupied, any activity there cannot be supported by state funds. So that has to be a solution that allows people to be legal for the first time and allow them to have a different kind of livelihood. Growing trees, growing orchards is not likely to be a solution for a top-grade national forest like Nan Forest. We have to find other crops. But so far, there's still search for that kind of crops. And the commercialization that generates enough of the economic value that can be distributed also to the citizens, to the farmers, so they can have a decent life. While several private organizations are working with the residents of Nan Province to drive local agriculture towards economic plants,
A small community has been living with this practice for over 16 years. The Bio Lifestyle Community Enterprise of Ban Nam Kien, founded by the people in the local communities with the common goal to reduce expenditures and the use of everyday household chemicals. This community enterprise started from developing chemical-free products and later registered as a community enterprise to produce quality certified products to the market, generating income for the communities by reducing deforestation and environmental damage. They minimize the use of natural resources for the best possible result. คนในพื้นที่เราก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยมีของดีนะของดีที่ว่านี่คือต้นใบหมี่สมัยก่อนเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่คนโบราณนี่เขาเอาใบหมี่เนี่ยมาทำเป็นแชมพูสระผมก็เลยปิ๊งไอเดียตัวนั้นก็มาคิดกันว่าถ้างั้นเราลองหาใบหมี่แล้วลองมาทำลองดูก็ปรากฏว่าเอาใบหมี่มาทำเป็นแชมพูตอนแรกก็ไม่ได้ขายแจกกันใช้ในบรรดาสมาชิกที่เริ่มก่อตั้งก่อนก็พอใช้ได้ใช้ดีก็เริ่มมีแนวคิดว่าถ้างั้นของเรามีดีแล้วเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วเนี่ยเราควรที่จะทำในเชิงธุรกิจลองดูไหมลองทำในเชิงธุรกิจก็คือทำแล้วขายก็ปรากฏว่าในสมัยนั้นส่วนราชการก็เริ่มเข้ามาสนับสนุนให้กลุ่มที่รวมตัวกันแล้วเป็นถ้ามีโปรดักต์มีผลิตภัณฑ์อะไรก็เอาไปทำเป็น O-Top เราก็เลยถือว่าเราเติบโตมาจากคำว่า O-Top ด้วย The Bio Lifestyle Community Enterprise of Ban Nam Kien has been utilizing modern technology to streamline their production process, ensuring the quality standards and empowering local farmers to produce high-quality ingredients. ชาวบ้านมีความร่วมมือสูงมากเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจที่นี่อยู่แล้วนะคะเรามีสมาชิกร่วมกันถึง700กว่าคนเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันนะคะแล้วชาวบ้านที่เป็นสมาชิกเนี่ยเป็นเกษตรกรต้นน้ำที่ปลูกสมุนไพรเพื่อเอามาแปรรูปเขาก็จะมีรายได้ด้วยนะคะดังนั้นการสร้างความเข้าใจเรื่องของการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะเป็นเรื่องสำคัญมาก Today, part of the income generated by the Bio Lifestyle Community Enterprise of Ban Nam Kien has been used to improve Nam Kien Sub-District Health Promoting Hospital, especially its Thai traditional medicine services that offer treatment using local medicinal herbs. ค่ะในส่วนของวิสาหกิจชุมชนชีววิถีนะคะก็จะมีความเชื่อมโยงกันกับการให้บริการผู้ป่วยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำเกียนเป็นอย่างมากเลยค่ะตั้งแต่เรื่องของการที่วิสาหกิจนะคะนำเอาวัตถุดิบสมุนไพรไปทำสารสกัดนะคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็จะนำเอาสารสกัดตรงนั้นนะคะมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลสุขภาพเป็นยาใช้ภายนอกอะค่ะกลุ่มพวกน้ำมันนวดนะคะน้ำมันนวดแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะแก้ปวดข้อนะคะแล้วก็กลุ่มยาสมุนไพรอบแห้งค่ะก็นำมาเอามาอบสมุนไพรอบตัวนะคะรวมถึงประเภทกลุ่มยาดมแก้วิงเวียนศีรษะนะคะแก้ปวดหัวค่ะก็เป็นการรักษาทางเลือกนะคะให้กับผู้ป่วยนะคะ Chiwa Witti Community Enterprise Group, Nam Kien Sub-District, is a good and commendable example of the villagers' efforts to solve economic problems by reducing expenses, increase income for people in the community, and reduce the use of chemicals in daily life. Nevertheless, the model doesn't create high enough value added to be able to propel and expand over a wide area. Ya, or the medicinal grass, is the economic plant species that have been studied at the Pharma Agroforestry District, Ratchamankala University of Technology, La Na, Nan Province, in collaboration with the Kasikorn Thai Foundation. The project aims to study and develop medicinal plants for use in the production of medicines from plants and high-quality medicines from plants. The project piloted in growing selected medicinal plants as turmeric, green charetta, and more than 30 other medicinal grasses before encouraging the local communities to grow them. This initiative helps minimize the use of land and forest exploitation while maximizing the incomes for the locals. ซึ่งในศูนย์วิจัยของเราเนี่ยค่ะเราก็จะมีเรามีแนวคิดที่ว่า
ถ้าเราผลิตพืชยาในพื้นที่ที่จำกัดเราจะสามารถลดการผลิตพืชเชิงเดี่ยวซึ่งนั่นแปลว่าเราจะได้ผืนป่าเนี่ยกลับคืนมาในแผนงานที่เราวางไว้นะคะเราจะทดลองเพื่อให้ได้สภาวะที่เหมาะสมในศูนย์วรรณเกษตรพฤกษเภสัชนี้หลังจากนั้นเราก็จะเอาความรู้ที่เราได้ค่ะไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกรหรือชาวบ้านที่เขาสนใจในการผลิตพืชยาและอยากเข้ามามีส่วนร่วมในการคืนพื้นที่ป่าให้กับผืนป่าน่านตอนนี้ในส่วนที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นการปลูกขมิ้นใต้ป่าซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยขมิ้นเนี่ยตามรายงานหรือว่าตามข้อมูลทางวิชาการนะคะเราทราบว่าขมิ้นเนี่ยเป็นพืชที่ชอบแสงเดิมเนี่ยเขาเป็นพืชที่อยู่ใต้ป่าเราก็เลยลองศึกษาดูว่าถ้าเรานำขมิ้นเนี่ยมาปลูกใต้ป่ามันจะโตได้หรือเปล่าและมันจะมีปริมาณสารสำคัญเนี่ยเพียงพอที่จะนำไปผลิตยาได้หรือเปล่า Not only do farmers benefit from this initiative, but also consumers too will enjoy high-quality organic medicinal herbs without concern for chemical contamination. The Research Center gives priority to determining a conducive environment and soil quality from all over Nan Province. ดินที่เราใช้ในแปลงทดลองนะคะหรือเรียกว่าวัสดุเพาะปลูกของเรานั้นก็คือเราจะมีมาตรฐานของเราคือในส่วนของวัสดุที่นำมาใช้องค์ประกอบทั้งหมดซึ่งประกอบไปด้วยหน้าดินขุยมะพร้าวแกลบดิบแกลบดำหรือว่าจะเป็นในส่วนของมูลวัว5ส่วนนี้ค่ะคือเราจะต้องรู้ถึงแหล่งที่มาเลยว่ามีความปลอดภัยตามแนวทางมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะเช็คในเรื่องของมาตรฐานทั้งหมดเลย From fundamental economic, occupation, income, and access to public health services that are not of sufficient standard for the locals in rural areas. So, it makes them have to find a way to earn enough to be able to afford those standards of living. And deforestation for monoculture is the answer for them, which ultimately leads to climate change. As a result of burning those field crops, they are exposed to toxic fumes and the use of planting chemicals that contaminate rivers, which they also consume cause a reverse effect to the villagers themselves in a form of health problem. The people who live in remote areas with limited access to medical services, for example, the communities living near Ba Glua Hospital, have been suffering from the symptoms caused by both extreme weather and deforestation done with burning trees. An increase in the number of patients has been observed among the Hill Tribe people who need to visit the hospital more often, despite the difficulty in their commute. ที่นี่เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นดอยอยู่แล้วครับมีถนนหนทางมันก็จะไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้มีโค้งเยอะก็จะทำให้ระยะทางในการเดินทางจากบ้านผู้ป่วยเองมาที่โรงพยาบาลบ่อเกลือเองก็จะยากหรือแม้กระทั่งจากโรงพยาบาลบ่อเกลือเองไปที่ใกล้ที่สุดก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชก็จะใช้เวลาชั่วโมงนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไปโรงพยาบาลน่านก็จะไกลกว่านั้นก็จะใช้เวลานานกว่านั้นนะครับมันทำให้บางทีเรื่องของรถแอมบูเลนซ์ที่เราใช้เนี่ยก็ค่อนข้างสมมติถ้าไปวันนึงกว่าจะกลับมาก็อาจจะใช้เวลาขึ้นข้องวันได้อย่างเงี้ยครับในส่วนของระบบสาธารณสุขไทยมันมีข้อดีคือถ้ามีภาวะโรคอะไรที่ฉุกเฉินเองก็ตามก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือทางตำบลอาจจะเป็นอบต.หรือเทศบาลที่จะมีเขาเรียกว่าระบบบริการโอโทสก็คือจะมีรถฉุกเฉินของทางพื้นท้องถิ่นนะครับที่จะมาส่งชาวบ้านถ้าเป็นกรณีฉุกเฉิน Ban Nam Chun Village in Ba Glua District is one of the remote communities with difficult access, especially during the rainy season. The path to the village is occasionally cut off by landslides. However, this small village is a good example of a community that lives within the forest. They have their own way of living and relying on natural resources. They learn to take care of themselves within the community with the establishment of the Ba Nam Chun Health Center to facilitate primary medical services for the residents of the village. The areas around Ba Nam Chun are mostly complex mountain ranges, surrounded by lofty mountains
in the Doi Phu Kha National Park. The agricultural areas along the hillside are quite steep, with an altitude of about 1,040 meters above sea level. Most of the people here are engaged in agriculture. Shifting cultivation is a common practice. The main crop grown here is upland rice, which requires a large area of agricultural land to be able to yield enough produce for consumption through the year. Livestock here includes native cattle, chicken, and pigs for local consumption and religious purposes. During their spare time, they seek employment or hunt wild food to sell. การอนุรักษ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมพวกนี้ก็คือมีหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้เขามากขึ้นซึ่งเขาการถางป่าการหารายได้ก็ไม่ค่อยลำบากเหมือนแต่ก่อนลูกหลานก็กลับมาพัฒนาก็ไม่ค่อยได้ลำบากเขาก็เลยอยู่ได้กันด้วยค่ะมีหน่วยงานเขาเข้ามาเยอะให้ความรู้ซึ่งแบบไม่ต้องใช้พวกเคมีมากด้วย The Non-Sandbox Project is an initiative to study and find out how the local people and the forest can coexist and put a stop to deforestation. How do we restore the forest? If the study yields a successful solution, we will be able to apply the similar model to other provinces to sustainably solve the problem of deforestation in the future. Despite the problems, obstacles, or challenges of both solving the problem of arable land and encroaching on forests, there should be a way that the local people can harmoniously cohabitate with the National Preserve Forest while restoring the forest area by changing monoculture to more eco-friendly methods. When figured out, it will eventually provide farmers with sufficient income and greatly elevate their quality of life.